Nyasa Voice Box pamene tuli makhala ndi Amalawi osiyanasiyana amene amapereka maganizo awo pa nkhani zosiyanasiyana zokhudza ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo. Ndiye tabweranso ndi kabwerebwere pa channel pathu pano amene wandithu ndi Boni Kalindo, president wa bungwe lija la Malawi First, the people first, amene tikufuna kuwauza mtundu wa Malawi nkhani zosiyanasiyana zimene zachitika kuno kwathu ku Malawi masiku awiri atatu apitawa, makamaka zokhudza chipani cha Malawi Congress Party chimene ndithu chili kalikiliki kugula anthu osiyanasiyana andale pokonzekera chisankho cha 2025. iwonso akhudzapo pa nkhani yakusowa kwa shuga kuno kwathu ku Malawi, ndipo kumapeto akukambapo za speech imene ndithu president athu olemekezeka Dr. Lazarus Makathi Chakwera anapereka kuyankha boma la dziko la United States of America limene padakalipo anatikudziwa kuti lapanga ban anthu 4 amene adagwira ntchito mboma kuti asadzapitenso ku America chifukwa cha katangale wa dzaoneni. Titika limodzi kuti Boni Kalindo modo ya lero pa 23 April 2024 akufuna kuwuza chani mtundu wa Malawi. Ine ndiye mweuja ndani nambala 1 enemy nambala 1 wa boma la Tonse Alliance, president wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi. Ndipo lero pa 23 April 2024 mundilolenso kuti ndikalankhulire Amalawi mopanda mantha, mopanda kunyumwisidwa ndi wina aliyense muziko langa la demokrasi ku Malawi konkuno, ziko langa limene ndinabadwira ndipo ndizaferanso konkuno. Palibe amene angandiopseze olo zitavuta zitatani, ine sindizasiya kuwayimirira Malawi, kuwalankhulira ovutikawo, kuwanenera chilungamo, ndipo chilungamocho chiyende ngati madzi, chifukwa palibe amene ziko lino lili lake. Tonse amene tili muno anthu over 20 miliyoni, aliyense ziko lino ndi lake, ndipo pasapezeke munthu ina omazipanga ndikumazithiramo, kumazitenga ngati iyeyo is bigger than all Malawians. Zimenezo sizingatheke. Ine ndine Boni Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri. Palibe munthu amene amadwala asanaonepo ma warning signs. Palibe munthu amene anamwalirapo osaziwa kuti amwalira. Ngakhale olo ili ngozi, komano maloto amabwera, ndi chifukwa chake kalekalero akuluakulu akati akanyamuka ulendo akangopunthwa amabwerera, chifukwa chinali chizindikiro chowauza kunena kuti ulendo umene mwanyamuka si wabwino. Ndi chimozimozinso ndikudabwa lero kunena kuti zipani zija zili mu Tonse Alliance zikudabwa lero ndi mchitidwe wa MCP umene ukumagula anthu, umene ukumapanga mwachinsisi kumatenga zinsisi za zipani za anzawo amene ali nawo mu Tonse Alliance, koma zipanizo kumaoneka ngati sizikuziwa. Izi akudandaula amayi Joyce Banda, izi akudandaula a Ephraim Chivundi, kunena kuti akudabwa ndi mchitidwe wa chipani cha MCP kuti ukutenga anthu awo, kumalandira anthu awo a PP pa nsonkhano. Ndi nkhani yodandaulisa kwambiri komanso yodabwisa. Ndikumafunsa kunena kuti kodi nthawi yonseyi zokuti a MCP ali pa mishoni yothesa zipani zanu mwazinsisi inu simuziwa? Kodi tu MCP inayambira pa kanthawi ndithu kumalandira anthu amene ali mu zipani za Alliance, anzawo amene ali nawo mu Alliance amawalandira mwachinsisi. Amuzakawo na MCP aja akuwalandira anthu aja pa nsonkhano amakhala kuti akuwalandira ngati seremoniyo chabe, koma atatha nawo mtunda. MCP ili pa mishoni ya welcome and dump, motero kuti chenjezo langa ndi likupita kwa inu zipani zonse zimene zili mu Tonse Alliance, kunena kuti ndofunika musegule makatani, muyang'ane panja pa nyumba imene muliyo, muona kuti kunjako kukuyaka moto.
MCP ili pa mission yonena kuti ithese zipani zonse za mdziko muno asalemo okha, koma kuti ambiri simmaona patali. Mwaone anthu onse amene apita ku MCP, ena ngati achina Oladi Musa ajawo osusuka mahule azipani amene aja apasidwako kunena kuti akhale kaye zaka 2 years asanayambe kupanga china chilichonse. Ndipo mukaona anthu amene alandiridwa ku MCP amangokhala kuti siku limene alandiralo ndiye kumakhala mwambo wapamwamba, koma akangolandiridwa basitu amathera pompo. Taonapo tife anthu ena osusuka ochoka muzipani zosiyanasiyana kuphatikiza zipani za Mutonse Alliance, chifukwa iwo osaona kuti uyu ndi wa Mutonse Alliance, tili naye pa ubwenzi, ndi bwenzi lathu. Ayi, uyu ndipase mwana ndikakusungire, koma akukunyengera mwanayo ndiye MCP imeneyo. Ndi olose ndikakutafune ndiye MCP imeneyo. Motero kuti chenjezo likupita kwa inu azibale nonse amene muli azibale awo a MCP Mutonse Alliance, kuti musamale kwambiri. Akakhala awa a UTM ndiye akumalandira anthu awo Chilimayo ali pompo. Achilima aja kungoweramira pasi kuti ndizoona MCP imeneyo ilibe kuti ati uyu ndi vice president, ndipo ngati kuli maboma amene amamutenga kapena amutengapo vice president kukhala opanda ntchito, inde mbuyo muanalimo, koma iyi ndiye yaonjeza, chifukwa iyi akumalolera regional governor kumuzusa president pa nsonkhano, vice president ali pompo, malo monena kuti vice president amuzuse president, koma regional governor, regional chairman kumuzusa president, vice president ali pompo. Ndiye zingakanike ngati zimatheka kuti vice president ali pompo nsonkhano onse kuyambira pa 01 pakana 2 hours 3 hours osamulankhulisa, ndiye zingalephereke kukalandira anthu aje ali pompo. Kodi tikamanena kuti ziko lindira mamafiya, muzimvesesa. Ifeyo anatilozayo akuyenera kuti abwerereso kawiri azatisambise mankhwala yekha kuti tisuluke. Anatilozayo anatilakwira kwambiri kusankha izizi, ndipo abale anga kuti ineyo mundimvesese bwinobwino kuti Malawi ayende bwino kawiri, tikuyenera izi tithane nazo. Ndipo musazapange mistake yozavotera president Chakwera, muzaphesa ana. Ndikukuuzani ndi ineyo, mundimvesese ine. Kodi muzakayiona mbuzi ikuthawa mukhola mwache momwe ndikumapita khola la aneba, ndiye kuti mmene momo mulili nthumbu? Ine ndikukuuzani ineyo amene aja ndakhala nawo ndipo ndimaziwa bwino. Anthu aja ndi oyipa kwambiri, anthu a MCP ndi oyipa, ndipo tisazapangenso mistake imene tinapanga ijayo. Kuti mukhulupirire kuti anthu amene wandi oyipa, muone mene zikuchitikira. Panopa akayiuza kampani ya Irovo kuti ikweze sugar wache kuchoka pa 2.3 wa brown, 2000 kukafika pa 2.3, wa white kukafika pa 2.6. Koma chonsecho Chakwerayo akuziwa kunena kuti sugar ali pa 5000. Chifukwa president wa dziko amalandira intelligence kamakwana 4 koloko AM, 3 koloko AM, ndipo ngati kuli munthu amene samagona amakhala ndi ma stress, ndi president uja. Kutereko uyuyu amene iyi amalandira china chilichonse ikamati mbanda kucha, zokuti ati sugar anakwera Malawi muno ali pa 5000, dera linaso akuthamangira 6000, akuzimenezo akuziziwa. Koma imene jaye ndi filimu, akufuna anamize a Malawi ngati iye sakuziwa. Chifukwa kampani ya Irovo singakweze, kapena ene kampani ini Malawi singakweze zinthu zake. 1, minister osaziwa. 2, minister osakamziwisa president. Ziko limene limakhala ndi president wamakani amene ali ndi ma advisors koma osamaamvera ma advisors, ndi zimene akuchita Chakweratu.
Chakweratu ali ndi ma advisors koma amakhala ngati alibe ma advisors. Kutereko imeneja ndi filimu yonena kuti amalawi muzimutenga ngati ndi wabwino, akufuna ayike sugar pa mtengo wa 2.3 2.6 koma akuziwa kuti pansipo anakapangana nawo kale airovo aja akuziwa chimene akupanga sugar wakwera, ndipo amene amutenga sugar malawi munomo kumpitisa kunja ndi chakwera yemweyo, chifukwa amafuna kunena kuti akhale ndi forex yambiri. Ndefo ujeni sugar ndi commodity yofunikira kwambiri. Oti sugar ujali ngati tea amakhalapo grade 1, sugar so alipo so sugar number 1 amene maiko akunja amamufuna. Ndiye imeneyo akamuchita export sugar yo kapena tea yo amalandira forex yambiri. Kusowa kwa sugar ku ni nkhani yofuna forex, ndalama za kunja, chifukwa tu achakwera anasiya kugwirisa ndalama yakwacha. Iyo ma briefcase mwawo muli ma US dollars okaoka, ngati muli ndalama ya wedewede ndiye kuti ndi ya ku South Africa, koma iwo aja amaenda ma US dollars okaoka. Chodabwisa ndichonena kuti president yemweyo amene akunyoza Americayo akugwirisanso ntchito ma US dollars. Amalawi ambiri andipempha kuti ndikupempheni a president Chakwera kunena kuti speech yanu ijayo munalankhula yowanyoza ma Americans ija, akunena kuti America osanamve, akuti mulankhuleso muchizungu, chifukwa anthu ambiri akudabwa kuti inuyo you are very very eloquent when it comes to speaking English. Why did you decide to speak in Chichewa? So Americans would like to ask you to repeat the statement again in English. And pajaso malankhulatu English yako America koko ndi akufuna kuti ati mulankhule kuti Joe Biden yo amvese, chifukwa akuona ngati ninalankhula ndine Chichewa chija. Ndi akufuna kuti mulankhuleso muchizungu bwana, chonde bwana mulankhule muchizungu zija munanyoza zija kuti America oso nawo amvese bwino, kuti akamapanga ma sanctions apange ma sanctions based on what you said, not muchichewa. Komanso akufusa kuti ndi mmene ya nyasira America ija mmene munainyozera muchichewa muja, muzapitirizaso kulankhula chizungu cha America chija kapena muzilankhula cha kutcholo tava. Pamene pajali pamene amalawi mukazi wenu kuti Chakwera ndi dolo kopya, Chakwera ndi mafia, anaziwa kuti ndikangoyerekeza kuti ndilankhule muchizungu ndi anyoze anthu wa muchizungu kuunga sindipita. Anaziwa kuti ndikangoyerekeza kulankhula muchizungu ine America sinzaiona, koma ndilankhule muchichewa. Komabe azungu ndo ochenjera akunena kuti iniyo mubwereze zimene zijazo muchizungu. Talankhulani muchizungu, ngati muli dolo, ngati simaopa mulankhule muchizungu, mulalateso muchizungu kuti ma Americansiwo amvese bwinobwino za inu. Osamakhala ngati galu omakuwa pakwawo koma akapita kwina kumakalephera kukuwa. Iyayi takuwani mukuweso kwinako, mulankhule muchizungu mumutukwane Joe Biden, muone ngati muti muone ndalama. Boni Galindo. Kufuna kumangidwa tikosekutu ndatopa ndikukhala pakhomo, ndikufuna zikayendera ndende.